Assalamualaikum teman-teman, Sobat Amo. Jumpa lagi. Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan tetap sehat dan senantiasa menjaga kesehatan. Teman-teman Sobat Amo, seperti biasa setiap hari Minggu Amo hadir di belokan Sidolog untuk hunting tulalet. Ada lampu kedip teman-teman. Hunting tulalet di belokan Sidolog. 20 menit pertama kita mulai saja dengan hitungan 3, 2, 1. Yuk teman-teman. Ada suara bis teman-teman. Kita dapat 1 strik. Terus Sumber Jaya membuka episode kali ini teman-teman. Sumber Jaya 1-0 teman-teman. Alhamdulillah. Mobil jurusan pemijahan nih teman-teman, Parung Ponteng. Sepertinya sedang menerima pesan teman-teman. Dan ini anak mau hunting tulalet nih. Pasti dibelokan sebelah sana nih. Kemana? Dina saung. Ayeuna bos naon nu ngaliwatnya? Ayo 2, lu tinggalin anak kecil pada tahu teman-teman tuh, dia membawa HP bersama teman-temannya. Nanti hunting tulet dibelokan di bawah sebelah sana ada saung. Biasanya berkumpulnya di sana teman-teman. Sayang Amo memorinya tinggal sedikit ya, tidak bisa memantau. Nah, seperti dodok-dodokan begitu mobilnya. Yuk. Ini ada suara-suara knalpot. Apa namanya, serigala tuh. Pakai Honda Win gitu men. Terus ayo, sitat ini dari letter PS. Ini orang-orang pada seneng buat pakai kamera, seneng susah. Tidak mau ada tereh, ada uang. Tuh habis 4 menit nih. Yang si Mori Amo tinggal sedikit nih. Sampai nih. Lupa belum dihapus. Saya temin tadi 1. Terus wow, ini terlalu kencang nih. Terlalu kencang nih. Wow, terlalu kencang nih. Wah ini Mio nih. Aduh grupnya, awas. Aduh, baur. Terus nih kalau bergerombol tuh biasanya seperti itu teman-teman, jadi membahayakan orang lain.
juga nih. Matahari sudah mulai panas teman-teman. Sebentar lagi para pikniker akan lewat. Dimulai dengan grup Mio tadi. Ya, teteh kalem. Terus belum ada tanda-tanda teman-teman. Mobil Yaris baru nih. Terus nih nyusul kelompok Mio nih, kelompok Mio baladnya yang tadi nih. Hati-hati, hati-hati. Oh. Sembilan 8 menit teman-teman sudah berlalu. Jalan tampak sepi teman-teman. Yo, ini Mio nyusul ya nih, temennya yang tadi nih. Tinggalan ya. Ini juga nih. Oh. Terus. Nih, Mio, balad Mio. Balad Mio nih. Mio terutama Mio lama nih. Sepertinya tadi kebanyakan Mio lama nih. Bagus nih, kelihatannya juga ramping. Tidak terlalu banyak liku-liku. Bodinya itu. Tidak ada suara mobil besar di belakang teman-teman. Apa nih? Ayo. Oh, mobil truk. Oh.
nih, Mio lama. Masih belum injeksi ini. Tuh. 11 menit teman-teman telah berlalu. Nih Mio masih ada balatnya nih, ketinggalan nih. Ramping, modelnya ramping. Bannya juga terasa cukup nih. Tidak terlalu gede, tidak terlalu kecil. Piknik nih, piknik. Pakai sepatu. Nah, ada suara tet. Tet. Nih mobil apa nih? Lihat nih, ada suara tet di sebelah selatan. Ada mobil bagus nih, carry ini. Tapi berhenti ya, tidak ada kelanjutannya nih. Nah, ada suaranya. Nih, ada suara gede, mobil gede nih. Nih, suara mobil apa ini? Nih. Tapi call diesel nih. Teman-teman, waktu tinggal 7 menit lagi nih. Apakah akan ada perubahan nasib nih? Kalau pakai drone kan mungkin bisa terlihat, tapi deg-degannya kurang, soalnya bisa tahu lebih dulu nih di sana ada apa-apanya itu. Kita manual saja di sini. Letter D teman-teman, DYCC. Grand Mac Print Pen. Coba bagus nih. Pagi-pagi sudah ada di daerah kabupaten. Letter D. Jalan pisang nih. Terus istiqomah. Tinggal 6 gitu, belum ada nih. Hey ya. Tuh, si parkir di Pancet. Ayo. Terus patayatan mau pengajian nih. Mungkin ke kaum hari Minggu. Ini ketinggalan nih. Bukan nih, apa? Mio juga nih. Atau Vario ya. Klik gitu. Terus
apa mah kalem Waktu tinggal 4 menit lagi teman-teman. Belum ada sinyal teman-teman. Belum ada sinyal. Telolet masih didominasi dengan truk dan elep. Oh si bapak. Oh. Pak Ajengan. Anak-anak kemungkinan di sebelah sana teman-teman menunggu hunting tulalet ada jembatan, ada saung di sebelah sana. Terus tiga menit lagi teman-teman. Seperti yang Amo tadi katakan, truk mendominasi minggu kali ini. Dan elep. Tiga menit lagi teman-teman, telolet akan berakhir. Awas. Mana? Di kamera unggul. Pak Un, kemana Pak Un? Mana teh? Kita dengarkan suara di sebelah selatan teman. Ayo, kenal sama si Bang nih. Wah udah lama nih kita. Mungkin berapa tahunnya? Ada 20 nih. Saya akan terpuki. Ada suara knalpot serigala teman-teman, subos nih. Tapi dari biasanya mobil kecil nih. Grand Max kemungkinan atau SS nih. Terus knalpotnya swos. RP. Teman-teman, waktu sudah habis tapi kita penasaran teman-teman. Kita tambah dulu deh 5 menit. Mumpung sepertinya masih kuat nih teman-teman. RAM-nya nih. Mobil Toyota apa nih? Toyota Corolla apa tuh ya? Oh, new atau apa tuh?
Seperti ada suara bis teman-teman. Apa nih? Nah, oh ternyata tronton teman-teman. Ayo, ayo, ayo ah. Kita pantau nih. Ayo. Kosong. Letter ZK kota nih, yuk. Terus. Song ZP Kidul, ayo. Nih apa nih? Tekuasa. Terus dua menit lagi teman-teman, masih belum ada harapan, jadi kita mungkin di akhir saja. Sudah bonus, masa ditambah lagi bonus terus. Nah, mau ayat tungtung. Nah, terus biasanya kadang-kadang begitu kamera off, bis datang. Aduh, riweuh pametos gitu mah. Ayo. Terus, Bapak, Ibu. Song. Terus. Ini sepertinya terlalu lambat nih di belokan nih, harusnya oper gigi nih tuh. Gas. Teman-teman, waktu sudah menunjukkan habis teman-teman. Jadi kita akhir saja sampai ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah yang sedang telolet di belok Sidok hari Minggu berapa nih? Pas bulan ini 2025. Sampai sini dulu teman-teman. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.